iPhone kalai toroka lamo da kalai kha sapur da kalai kha borjan kalai kha saimanliya phone ni color ke blue color iPhone 12 kemajang nai bomong ke Rohit Deborma borok 2 din moton nasingnai ke jodi mani tong hang ke borok no phirogiri thung ni nasingnai abon pore jodi maini hangka ke borok police thangnai engke je pai tupi mani bokhok aro je number tongmani a number by phone by pro manmani number ya number by klainai borok police thana o rinai borok a phone no rutuknai borok asa tongo jodi tiprasan jago phone klai khang ke abo phirogiri phaina nai borok asa tongo ke je klaijak manai rok no 5000 na pho ani mung Rohit Deborma an kamini mung Gamon Thakurpara tini phungo ang tiusoni phirokpuro ani phone lamao klai torokha an phone ni mung ka iPhone 12 ma color ke blue color gini ni tuition poriman jagla bro ere ke ojanlari ma Mohendra para jo ke bo ani phone mani tong ke dagi phirogidi anu ani aro kabangma nakungman document ok tongo ani buskama exam tongo ani aro kabangma nangman mani tong acha takok tawunono khorsa su phone mani tongoi jodi yang ke nang tamo step na harnai jodi no ani phone mani tongoi tini khanan bisingo kifili yang ke ang thalang thang yefer khane je ani phone mani kifili nai no ang jak mangana khaigla ang rang 5000 nai ang screen number nai on number no rok jodi an phone mani tong ke contact khadi ke tini bags lachene joton hambai